Hola, buenos días. Este es un efecto que hice para el pedal Zoom P1X4 para abajo, para este tipo de pedal. Este efecto es un efecto de tuba que nos ayuda a emular el sonido de una tuba, ¿va? Para esos que tocan banda y tocan lo que es corrido, banda, etcétera. La única diferencia de este sonido es que hay que tocarlo picado. Picado es con estacato. Ya que si lo tocamos ligado, el sonido se pierde. Se pierde. ¿Eh? Entonces lo mejor es... Se puede tocar en cumbia. Entonces le puedo mandar los parámetros por vía mensaje si lo desean, aquel que quiera este efecto pues para este tipo de pedal. Muchas gracias. Buen día.